prin bod yng ngwesteion i hyn wedi dadbacio daith anhygoel i Efrog Newydd, taith a sioe sydd wedi harwen o'i dudalennau'r New York Times. Croeso ato ni Annie Dafydd a Kate Ellis, croeso cynnes. Nawr, te gwedwch hanes yn gynta, y sioe a siwt greiddoch i Efrog Newydd? Wel, gath y sioe datblygu'n reiddiol bron i 2 mlynedd yn ôl nawr, ac nes i ymuno'r cast blwyddyn diwetha pan gath ei datblygu mhellach. Gath i berfformio'n chapter blwyddyn diwetha, ac mae hwn nawr yn cyd-gynhyrchiad gyda Theatr Rhondda Cynon Taf, yn wedi bod yn ymarfer yn y Theatr Parc yn Dar yn do. A nod cyfarwyddwr oedd fi ceisio cyrraedd Efrog Newydd, a wnaethon ni lwyddo trwy help Theatr Rhondda Cynon Taf a'r Cyfeiriad Cyngor. Fi wedi bod yn hynod belwcus i fynd i fyny. Beth sy'n anhygoel yn tefe am y ddrama yma yn Efrog Newydd yw bod hi'n ddrama sy'n mor Gymreig. O'n i'n teimlo y gyfarwyddwraig yn bod hi'n hynod o bwysig bod ni'n mynd a peth o Gymru draw iddyn nhw cael blasu, achos mae cymaint gyda ni i gynnig yng Nghymru. Achos yn yr perfformiad mae gyda ni gerddoriaeth Cymraeg, sgript am bobl o'r cymoedd ac am deulu yn brwydro i gadw yn drew i'w gwreiddiau nhw ac i'r gymuned. Os gael ddarllen chydig bach fan hyn, mae'n gweud, a wonderfully acted new play by the Welsh company Motherlode, whose gorgeous, often solemn a cappella soundscape breathes the village's very heritage into the air. A mae'n gorffen wrth weid, this 80-minute play flies by. Oedd yn annog pobl i fynd i weld y ddrama yma. Cyneuon, fel o ti'n gweud nawr, cyneuon gwerin a recordiwyd gyntaf gan Dr Meredydd Evans. Ie, yn hollol. Yn Efrog Newydd, yn 1965, fi'n meddwl. So oedd yn hyfryd bod yna rhyw fath o gysylltiad gyda ni a gyda Efrog Newydd yn barod rhwng y ddrama a Efrog Newydd. A oedd gymaint o gefnogaeth i gan, ac oedd gymaint o bobl ac cysylltiadau i Gymru yn cefnogi'r ddrama, o'n i'n hynod o lwcus. A hefyd nifer o bobl oedd falle erioed wedi clywed am Gymru, wedi darllen tymau bach amdano fe, a wedi mynd, dwi wir ys mynd i weld hwn. Felly o'n i'n hynod o lwcus am y gefnogaeth gathon ni allan. Anhygoel. Wel, mae eisiau llongyfarch chi, achos i ni'n clywed gymaint bod angen i ni allforio y talentau sydd gyda ni, a pa mor anodd yw ambell waith i ni fel Cymru wneud yn marc yng ngweddill y byd, a dyma chi wedi cyrraedd y New York Times. Siwt brofiad oedd e pan weloch chi, o'ch chi'n gwybod bod nhw'n na i ddechrau? Do. O'n i'n gwybod bod nhw'n dod. Felly, o'n i bach yn nerfus. Do, gathon ni cwbl o ddyrnodau iddo fe setlo fewn. A trial wneud y perfformiad i'r gweddill i fod yn onest i chi, fel bod ni yn wneud e'r bobl oedd na ise'n gweld ni. A just dweud y stori, na beth oedd yn bwysig i ni. A newyddion da nawr yw bod y ddrama yn mynd ar daith trwy Gymru, yn tefe? Ne. So, pryd a ble? Wel, fyddwn ni'n dechrau wsos nesa yn chapter, a fyddwn ni'n mynd ar draws Cymru, a fyddwn ni'n bennu yn y fenni ganol mis Hydref. Dwi'n hapus iawn i ddod â'r stori nôl i Gymru, nôl i lle mae fe'n i fod yn dyfa, lle mae'r stori wedi dechrau. So ni'n edrych mlaen nawr. Diolch beth bod ni heb orffen Efrog Newydd, achos bod yn drist i orffen y daith yma. Fach bod e'n cario ymlaen. Wel, tra bod chi wedi bod yn siarad fyna, mae'r lleoliadau wedi bod ar y sgrin, felly gobeithio'n wir bydd pobl yn mynd i ddilyn y siampl y New York Times, yn mynd i'ch gweld chi a'ch canmol chi hefyd. Am y tro, diolch yn fawr i chi.